Bubagra bijoi manikyo bongo hawo keplai engnani bagui kwbangma sipai telangui jobao ongkhorkha. Afuru bini logiwo besek sipai rok bang abo norok part 2 video nukkhana. Bayap song tinini o video sung nalainai Bubagra bijoi manikyo ni part 3 video. A jorao bongo hani Bubagra wngkha Sulaiman Korrani ni bisala Daud Korrani. Bokhe Pathan bongsoni borok. Pathan rok Mughal bai joba nanglai tonglaimani bagui a jorao Daud Korrani ni sipai ni phan rok aswkrak thaiya. Bubagra bijoi manikyo puilano Subornogram ni Bubagra no mesenkha. Aboni ulo Lokhya nodi eba Shitolokha nodi tai Ichamoti eba Ikhu nodi par wngui Poddaboti jora thangui sogikha. Ulo borok Jatrapur mungui kaisa thaio bathakha. A thai Dhakani salthang phasingo chiba cruise hasalo klaio. A patimungni sekango Bubagra bijoi manikyo bai Sultan Sulaiman Khan Korrani ni bisingo Chattogramo joba nanglai phuru Pathan senapati Momarok Khan no Tripurani sipai rok romui tubu phuru Sulaiman Khan Korrani Bubagra no haike koktun sui rohorma tongo. Senapati Momarok Khan no phiyogui rohorke Jatrapur jora Bubagra no ha jaga rui rwnai hinui. Phiaba a koktun manya sini sekang no Senapati Momarok Khan no chiburi mutani biskango boli rui khibikha. Sana thangke afuru bono phiyogui rohori mankhe tabuk joba khlaiawui no afuru no Jatrapur jora thaimanui thangkhamu. Aboni ulo Bubagra bijoi manikyo Ganga Jamuna tai Saraswati tuimani par jora kwplai wngui kifilui Sirihotao phaikha. Aboni ulo bo Tripurani Bubagra khor eba rajdhani ha kwchago kifilui phaikha. Bayap song Bubagra bijoi manikyo o kwplai wngmano twiwi dal thamkhe coin eba puisa swnamui pirkha. First hingke Subornogramo kwplai wngmani ulo Brahmaputra paro dojogato tukumani mukumu. Second hingke Brahmaputrani tuima bedek Lokhya nodi eba Shitolokha tuimao tukumani mukumu. Third hingke Padmavati o tukumani mukumu narwkna bagui coin eba puisa swnamui pirjakha. A coin rok no kaham khe nai naikhe Bubagra bijoi manikyo ni singhasono achukmani paithak bwkhago no a patimung rok patikhana hinui ma uansogo. A patimung rokni ulo Bubagra bijoi manikyo hani lukurokni bagui kharwui no samung tangkha. Bo Dhaka ganani tai Brahmaputra tuima ganani dojogatni paifal khlainai gola twi rok swnamnai mwsanai kwrwng abo hai borok rok no Tripurao tubuwui Dojonogoro tonphaikha. Bongo hani dojogatni mungui no a thaibo Dojonogor mung pharjakha. A Dojonogor tabuk Udaipurni salgra eba north phasingo klaio. Bubagra lukurokni bagui Sirihotao lama swnamrwkha tai Sirihotani Jinarpur gamio khal rok tanrwkha. Aborokno karui no tabukni Burima tuima eba Bijoi nodi a jorao belai kokoi mokoi khe twi kosogo. Tuima belai kokoi mokoi wngmani bagui watui jorao khe twi dati kosogui thangui manya wngma bai hani lukurokni kheto mairok twi lombaiui gisti khlaisa nairok belai jwngjalo klaio. Bubagra aborokno nugui a tuima kosokmani lama no sepengui ha tanrwkha. Bo abo haikhe kokoi mokoi tuima no sepengui rwkha. Afuruni simi no Bubagrani mungui a tuimani bumung Bijoi nodi mung wngkha. Bubagra bijoi manikyo ni molni paithak bwkhak phasingo Chattogram no twiwi Arakan ni mokrok bai seklaiui pailaiya wngna nangkha. Europe ni khoroksa berainai Ralph Fish bini bijabo hai hinui sikha. Satgao twi khlaiui Tripura ha twi khe ang Chattogram o thangkha. A jorao Rakhiang tai Rambuni mokrok bai Tripurani Bubagra joba nanglui tonglaio. Bubagra bijoi manikyo ni bwsak khoroknui tongo. Okrani bumung Dungurpha tai Kusuni bumung khe Ananta. Bwsala okra Dungurphani sak kebel wngma bai bo singhasono achuknani chuk glak hinui uansogui bono Orissani raja Mukundadev ni dorbaro rohorui tonio tai bwsala kusu Ananta no Bubagra thimani ulo singhasono achukthwng hinui Bubagra uansogo. Aboni ulo bwsala kusu Ananta no sipai bokhorok Gopi Prasad ni bwsajuk bai kaiui rwkha. Borokno kaimani sal kisa ulo no Bubagra bijoi manikyo bosonto bemar manjagui ayang masingo thangui paikha 1570 AD bisio. Thwifuru Bubagra bijoi manikyo ni umor bisi 40 sini eba 47 year. Bayap song omo hai laibumani kogrokno norok taibo saimanani bagui naiflaimang tongdi kupulung hamjakma YouTube channel. Tinini bagui aswk nongsitung jotono no hambai.